Passayena paccayo. Dassanapaccayena paccayo. Upanissayanapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayena paccayo. Kammapaccayena paccayo. Āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayena paccayo. Aniyato dhammo niyatadhammatā. Ārammaṇapaccayena paccayo. Upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayena paccayo. Niyato ca aniyato ca dhammā niyatadhammatā tathajātaṃ purejātaṃ. Niyato ca aniyato ca dhammā aniyatadhammatā tathajātaṃ pacchājātaṃ āhārindriyaṃ. Na hetuyā tattha na ārammaṇapaccayā tattha na adhipatiyā tattha na nettānantaramaṇapaccayā na tathajāte pacca na aññamaññe pacca na nissaya pacca na upanissaye tattha na purejāte ca na pacchājāte tattha na sampayutte pacca na vippayutte dve na cattāri no indriyā cattāri no natthiyā tattha no vigate tattha no vigate cattāri. Hetupaccayā ārammaṇapaccayā adhipatipaccayā aṭṭha cattāri tīṇi. Na nentare ca samanantare cattāri na aññamaññe dve na upanissaye cattāri na sampayutte dve na vippayutte dve no natthiyā cattāri no vigate cattāri. Hetupaccayā ārammaṇe cattāri adhipatiyā cattāri na nentare na samanantare cattāri na aññamaññe dve na upanissaye cattāri na sampayutte dve na vippayutte dve no natthiyā cattāri no vigate cattāri. Na hetupaccayā ārammaṇe tīṇi adhipatiyā pañca anulomamātikā viṭāritabbā avigate satta. Sa uttaradhammā pariyāyā sa uttaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Sā uttarā ekakkhattā paricchādiyo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvekhande paṭisandhikkhaṇe yāva jātikamhabhūtā yathā sūlakandhara dukkhe lokiyadukkhasā ṭhitaṃ niṭṭhānakaraṇaṃ tā uttarā uttaradukkhā niṭṭhitaṃ. Saraṇadhammā pariyāya saraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Saraṇaṃ ekakkhattaṃ paricchādiyo khandhā dvekhande pañca paññāti sā anulomā pariyāya jāti sā hetupaccayā pañca ārammaṇe dve adhipatiyā pañca avigate pañca anulomā. Saraṇadhammā pariyāya saraṇo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Sā jāti uddhaccasahagatakhande pariyāya vicikicchāsahagato uddhaccasahagatā. Āraṇadhammā pariyāya āraṇo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukā ārammaṇaṃ ekakkhattaṃ paricchādiyo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvekhande ahetukapaṭisandhikkhaṇe yāva saññā satta. Na hetuyā dve na ārammaṇe tīṇi na adhipatiyā pañca. Na nentare tīṇi na upanissaye tīṇi na purejāte cattāri na pacchājāte pañca na sevane pañca na kamme dve na vipāke pañca na āhāre ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na sampayutte tīṇi na vippayutte dve no natthiyā tīṇi no vigate tīṇi. Saraṇadhammapaccayā saraṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Saraṇaṃ ekakkhattaṃ paricchādiyo khandhā dvekhande yāva arūpāvacara dukkhassa paccavādo bhiyyo evaṃ kātabbo. Hetuyā nava ārammaṇe cattāri adhipatiyā nava avigate nava. Saraṇadhammapaccayā saraṇo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khande paccayā vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Āraṇadhammapaccayā āraṇo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Ahetukaṃ āraṇaṃ ekakkhattaṃ paricchādiyo khandhā cittasamuṭṭhānañca rūpaṃ dvekhande ahetukapaṭisandhikkhaṇe yāva saññā satta na. Saraṇañca āraṇañca dhammapaccayā saraṇo dhammo uppajjati na hetupaccayā. Sakkhato dasa sakkhato mo. Na itthiya saddalena ārāmane tena āhuyyo ādhipatiya nava. Na nisarete na sammanisarete na yambaye tena upanissare tena. Na purejāte saddalena pacchājāte saddalena vā. Na devāne nava na kamme saddalena vipāke nava. Na ekaṃ na indriye ekaṃ na jhāne ekaṃ. Evaṃ tirekānañāpi vineyya vā vāropi kātabbo. Sannaddha vāropi dve paññā kātabbā sabbattha. Itthiya dve ārāmane dve sabbattha dve. Na jhāne ekaṃ na magge ekaṃ na ubhayoti dve na paccanīyaṃ. Saraṇo dhammo saraṇassa dhammassa hetupaccayo anupaccayo. Arūpā dukkhā arūpā dukkhassa nidaṃ pajānāti. Saraṇo dhammo saraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayo anupaccayo. Abhiṇhānaṃ ārammaṇakā uppajjati, vicikicchā uddhacca domanassa uppajjanti. Diṭṭhiñca diṭṭhi abhiṇhānaṃ ārammaṇakā uppajjati, domanassa uppajjati, vicikicchā ārambha uddhacca, uddhacca ārambha domanassa, ārambha domanassa uppajjanti. Diṭṭhi vicikicchā saṅkhātā, diṭṭhi vicikicchā saṅkhātā uddhacca, uddhacca uddhacca saṅkhātā. Saraṇo dhammo ārammaṇassa vikkhippeti. Kilese pubbe samudāsīnā, samudāsīnā saraṇe samudāsīnā iti me. Āraṇo dhammo āraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayo anupaccayo. Dānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ taṃ katvā taṃ kātuṃ paccavekkhanti pubbe. Paccavekkhanti nibbānaṃ gotrabhū buddhāvadānasamāgataphalasamapattiyā. Nibbānaṃ gotrabhū buddhāvadānasamāgataphalassa āvajjanāya ārammaṇapaccayo anupaccayo. Cakkhuṃ vatthu ārammaṇe khandhe aniccatā vipassati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati anāgataṃ. Dhammo saraṇassa dhammassa ārammaṇapaccayo anupaccayo. Saraṇo dhammo saraṇassa dhammassa ādhipatipaccayo anupaccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Rūpānādhipatipaccayo anupaccayo. Saraṇo dhammo saraṇassa dhammassa saraṇassa ca āraṇassa ca dhammassa ādhipatipaccayo anupaccayo. Sahajātādhipati, sahāraṇādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānassa rūpānādhipatipaccayo anupaccayo. Āraṇo dhammo āraṇassa dhammassa ādhipatipaccayo anupaccayo. Ārammaṇādhipati, sahajātādhipati, ārammaṇādhipati. Dānaṃ sīlaṃ uposathakammaṃ katvā taṃ kātuṃ katvā paccavekkhanti pubbe jhānāriyapakkā udayitvā maggaṃ kātuṃ katvā paccavekkhanti phalaṃ maggassa phalassa ādhipatipaccayo anupaccayo. Sahajātādhipati, ārammaṇādhipati, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānassa rūpānādhipatipaccayo anupaccayo. Āraṇo dhammo āraṇassa dhammassa samanantarapaccayo anupaccayo. Taṃ kātuṃ katvā assantīti abhiṇhānāni taṃ kātuṃ katvā rāgā uppajjanti. Diṭṭhi uppajjati pubbe suciṇṇāni jhānacakkhuṃ vatthu ārammaṇe khandhe kātuṃ katvā assantīti abhiṇhānāni taṃ kātuṃ katvā rāgā uppajjanti. Diṭṭhi uppajjati. Saraṇo dhammo saraṇassa dhammassa anantarapaccayo anupaccayo. Purimā purimā saraṇā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ saraṇakkhandhānaṃ anantarapaccayo anupaccayo. Saraṇo dhammo saraṇassa dhammassa anantarapaccayo anupaccayo. Saraṇakkhandhā uṭṭhānassa anantarapaccayo anupaccayo. Āraṇo dhammo āraṇassa dhammassa anantarapaccayo anupaccayo. Anulomā gotrabhūtaphalasamāpattiyā anantarapaccayo anupaccayo. Āraṇo dhammo saraṇassa dhammassa anantarapaccayo anupaccayo. Āvajjanāya saraṇānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayo anupaccayo. Samanantarapaccayo anupaccayo. Sahajātapaccayo anupaccayo. Pañca. Aññamaññapaccayanāpaccayo ဒွေ နေသယပစ္စယေန ပစ္စယော သတ္တာ။ တရဏော ဓမ္မော တရဏသာ တရဏဿ ဓမ္မသာ ဥပနိဿယပစ္စယေန ပစ္စယော။ အာရမ္မဏုပနိဿယော အနန္တရူပနိဿယော ဘင်္ဂါနုပနိဿယော။